agreeing and disagreeing through using auxiliaries. Iínoré part 1 deháilam, aziya part 2 deháiyum, tarfore kissú question deháiyum. Toh aññí foila cúrur mazé ek nombor dóijji, cúndor gorí saibán. Hámaka incáallah saáiyoré kamiyab óiba, decót táko, bidecót táko, zeçé tákiba táko. The sky is green. Asmannán ail. Sual gorídde óile sualor gan ittan nozaiyúm. Tóile asman to honó ail noó. Tóile aññí ki hoiyúm? No, noó. It isn't green. Yían ail noó. It is blue. Yían asmani rongor. Tóile tuñí foredé boiyoré bicí muhábbot goró. You love reading book, isn't you? Añára yían loiyúm diya. You love reading book, isn't you? Tuñí foredé boiyoré muhábbot goró, noó néki? Tóile ki hoiyúm? Ói, aññí muhábbot gorí. Tóile yes, ói. Yes, I do, eén hoi faribá. Tóile saiyúm, ehón dui lombór saiyí. Ehón zaiyúm dé tin lombóror mazé. Tin lombór hoóilla hoódde óile, aññí nogorí. Dui lombór, ibá de ói de yían hoiyí dé, noó de yían de nohoi. Aññí foredé boiyoré muhábbot nogorí yían hoódde óile hoóilla hoiyúm, no, I don't. Tóile lambá gorí hoódde óile, no, I don't love reading book. Aññí foredé boiyoré muhábbot nogorí. Tóile saiyúm, ibá eggúa grammar boi. Ibá eggúa grammar boi. This is a grammar book. This is a grammar book. Ibá eggúa grammar boi. Tóile ói hoódde óile yes, it is. Noó hoódde óile no, it is not. No, it isn't. Tóile saiyúm, tin lombór giyói, sair lombór. Sair lombóror mazé óilde, añárár English dinottú dine bála ói aiyér, bála ór. Eén hoódde óile, our English is getting better day by day. Our English is getting better day by day. Añárár English ín dinottú dine bála ói aiyér, dinottú dine bála ói zargói. Yes, it is. Ói, ji, ói eén hoódde. Tóile fañs lombóror mazé saiyúm dé añára hoóilla hoódde óile, yes, it is, no, it is not, de ói de óile ói, noó de óile noó, hoiyóre ki goijjúm? Juab diyúm. Toh hás gorí, is it? Is it Babul's book? Is it Babul books? Ibá Babulor boi né? Tóile keén hoó foribó? Yes, it is. Noó de óile no, it is not. Keén hoiyúm? Ibá Babulor boi. Is it Babul books? Ibá Babulor boi né? No, it is not. Noó, ibá Babulor boi noó. Tóile ebar zaiyum de, our English is getting better day by day. Who took, hone loi giyé? Take ottu took, verb two de asólla. Who took my car? Añár kargán hone loi giyé? Tóile ki hoó foribó? Añár kargán hone loi giyé hoódde óile, I didn't. Aññí no nizai. Riaz did. Riaze loi giyé de. Ki hoó foribó? I didn't. Aññí no nizai. Riyaz did.